Di like. Lupa komen dan subscribe. Assalamualaikum. Jo. Jo. Buset, dia kemana ini ya orangnya? Orangnya kebun. Buset, dia ngapain ya? Kebun ya? Bau amat ah. Buset dah. Ngapain ya temen amat itu kebun ya? Yaudah Po, makasih Po, saya taranin ya. Hei, lu berdua nih, ngomong-ngomong nih, sekarang lagi musim nih, pohon hias. Ah, masa? Buset, gua ngomong, lu pada nggak percaya amat sih? Bodo amat. Buset nih orang berdua, kompakan amat ya. Gua ngomong-ngomong nih, gua denger harganya puluhan juta. Waduh, yang bener lu, Sur. Jangan ngarang lu. Iya, gua dengerin omongan lu. Udah kantongin deh, apa? Nih. Nih. Dengerin, itu pohon gua denger-dengar itu banyak yang nyariin. Mau pohon apaan, Sur? Pohon apa sih yang dicari? Itu loh pohon yang bolong-bolong kayak di film-film senir bolong tuh. Ah, pohon bolong-bolong laku sih, Sur. Seh, sepi amat ini ya. Bocah pada kemana ini? Lah, belum nyantai lah. Aduh, mana ini? Aduh, bener-bener sih. Pengen nyantai juga. Daripada ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Set. Ini ngapain, Bang? Nyantai kita mah. Kagak ada kerjaan mau ngapain lagi lah, mendingan kita nyantai, coy. Enak banget hidup lu, Bang, nyantai-nyantai mulu. Ah. Santai mulu. Emang gua apaan santai mulu? Orang-orang pada jalan-jalan ya kita nyantai aja dah. Nah, lu mah enak, Bang. Punya pohon duit, tinggal metik doang. Apa lu kata? Pohon duit sembarangan. No, pohon keladi banyak. Pohon keladi. Nah, kenapa? Nah. Kebetulan nih, Bang. Ada apa nih? Itu pohon yang bolong-bolong, Yang kayak gimana? Yang bolong-bolong daunnya. Oh, itu. Oh, yang lagi viral ya? Iya, itu. Wah. Bang, udah yuk kita bergerak. Ayo, boleh. Mumpung masih banyak peminatnya nih. Nyari apaan? Allah, nyari apa? Nyari keong. Ini pasti gagal. Gagal nggak nih? Buset, ini mah objekan. Mantap dah, pokoknya banyak. Ayo. Ah, gue yang daripada sini aja gue. Buset, ini pohon gue berantakan amat ya. Daun pisang pada hancur. Si gue rapihin kali ini ya. Jangan bewok aja dirapihin, pisang juga bisa dirapihin. Gue nyari arit gue di mana ya? Kemarin gue bawa arit ini kemarin. Ini lupa naruh ini gue. Wah, ini dia nih. Gua cukur dulu lah. Bang bewok aja yang cukur. Siapa tahu aja cukur mah nunggunya bagusan gitu. Pisangnya gede-gede. Aduh. Mules lagi nih. Karena mau lupa kali ya. Aduh, gua nggak tahan nih. Wah, gimana nih? Wah, hari gua berarti ke pohon juga lah. Aduh, parah ya. Jo. Mana sih Jo? Kata bininya di kebun ini. Nggak ada ini. Buset, aritan doang. Kemana ini ya? Jo. Aduh, kayak suara setepa itu. Jo. Ah. Lah, suaranya doang ya? Ngedet banget lagi suaranya. Gue lagi beol, Pai. Tanggung. Ya, ngapain lu, Jo? Gue lagi berak di kebun. Lu ngapain? Buset ya berak. Mana lu? Berak tungguin. Nah, kalau tinggal takut diambil malu lu. Lah, emang gua codot. Nah, ada apa sih? Ganggu aja lu. Cebok. Ntar gampang, yuk. Ada apa sih, Pai? Ganggu konsentrasi orang aja lu. Obekan, yuk. Obekan apa? Pohonan, lagi rame nih. Kalau daun sih atau pohon sekarang yang lagi rame yang bolong-bolong, Pai. Iya, yuk. Nyari yuk. Oh, yang mau beli ada kira-kira. Ya kita cari aja kali aja nemu. Ah, boleh dah, ayo. Namanya usaha ya kan? Ayo, boleh deh. Nyari. Buset. Lah iya ya. Itu pohon mahal. Sampai pohon keladi aja laku. Ya kan Dede. Bener juga itulah. Ini ngomong-ngomong nih, kita tadi yang kita bahas-bahas tadi itu gimana? Ngomong-ngomong. Woi, rame nih. Set rame amat kayak semut. Daripada lu berdua kayak anu. Ngomong itu gimana sih, ngomong anu apaan? Terusin kayak ngapa? Nggak tahu, Pai. Kasih tahu, Pai. Gue lagi ada urusan nih sama Bang Bejo. Gue lagi nyari ada yang mau dijual. Yang bolong ya? Iya. Ada mau beli. Ntar buru-buru. Tadi yang minta itu lagi. Ya. Ini tadi yang minta ikut-ikutan. Lu mau mana berdua? Cari yang bolong, Udah biarin aja lah. Emang kagak jelas objeknya juga. Udah sono. Sono. Kita beli makan. Oh. Mana nggak ada orang lewat lagi. Satu lagi belum kejual. Bang, mau beli pohon, Bang? Pohon apa daun? Gua lihat daun itu. Oh iya, daun bolong. Coba lihat, Tok. Yang lagi viral. Coba lihat. Lihat dulu ya. Iya. Iya, Bang. Wah, ini dia kayaknya, Mang. Satu lagi nih. Hah, satu lagi. Iya. Yang lagi viral bukan? Iya, lagi viral. Ya, yang mulut terbuka. Ih, boleh dicek. Wah, coba. Wah, ya kan? Udah berapa nih? Nggak murah, 50. Yang bener. Iya, cuma buat makan. Jadinya? Bayarin, Bang. Perlu jadinya mahal ini. Ini gua ada duit kagak ya? Ya. Didingan semua. Sabar, Bang ya. Ntar dulu, gua ngorek-ngorek dulu ada kagak ya? Gede nih. Udah ya nih, jadi ya, Dil ya. Iya, cukup kan? Cukup buat bener makan ya? Sih, ya. Buat makan, Bang ya. Iya, buat makan. Oke, ya, masih ya. Kamsa ya, Kamsa. Iya. Kalau ada lagi kemari lagi. Iya, tenang, sip. Udah, ayo itu umpetin ntar banyak orang. Oke. Alhamdulillah. Udah kejual habis. Itu juga makan. Buat makan. Udah sono. Mau makan kapan gua ajak-ajak lu. Mantap nih. Itu abangnya ya. Ayo. Kawan-kawan malah lagi pada nongkrong. Wah, apaan itu? Set. Makanan ya? Gorengan kayaknya itu. Kasih tahu. Makananmu. Iya, bingung gua. Bisnis nih, bisnis. Ya. Ya apaan? Coba taruh. Kasih tahu tuh. Biar lu lihat. Bisnis lu kagak lagi semengga. Buset, lihat dulu nih tuh. Jadi itu lagi viral. Ya. Udah tua tolong, udah bego lu. Nih. Ya kayak gini. Lu lihat nih. Sama nih tuh. Iya. Dasar-dasar udah tua digoblok-goblogin. Lalu gimana? Ngajakin gue nyari proyek kagak bener amat. Dasar lu yang bener kek. Segala daun jambu lu. Duit gue liat gocap. Kumaha sih sekarang?